23 ngei a ta, ngei a ta. Hmangai lungzur pa lo che ta hai le, van khawpuia, van khawpuia intuok kan ti. Aw ka ngai che, aw ka ngai che, aw la ram, ram inhawi che, aw la ram hawi che. Hmangai lungzur hai, hmangai lungzur hai, Zion ram mawia, Zion ram mawia. Hallel tein ei la leng hun ding si. Aw ka nghak hla, aw ka nghak hla chu hun ding chu. Aw ka ngai che, aw ka ngai che, aw la ram, ram inhawi che, aw la ram hawi che. Hmangai lungzur hai, hmangai lungzur hai, sir, ka nang kim la hun che. Aw a van hawi, aw a van hawi, aw mi. Chu khawpui mawi ta chu, ei chatuon pa eng ram ni ta, chu ni ta. Hai le, leng chun la nei ta, nei ta. Lawi ram hmun hi ngai lo, lawi ram hmun hi ngai lovin, leng ta, leng ta. Hun var sila le intlang sa hai chun, nuoi rinumna, nuoi rinumna ram ngai ta lovin, ram ngai lovin. Van berâmte hnena chu inpakin, Hallelujah, Hallelujah, tiin zai an rem. Aw ka ngai che, aw ka ngai che, aw la ram, ram inhawi che, aw la ram hawi che. Hmangai lungzur hai, hmangai lungzur hai, sir, ka nang kim la hun che. Aw a van hawi, aw a van hawi, aw mi. Chu khawpui mawi ta chu, ei chatuon pa eng ram ni ta, chu ni ta. Hai le, hai le, leng chun la nei ta, nei ta. Lawi ram hmun hi ngai lo, lawi ram hmun hi ngai lovin, leng ta, leng ta. Ei sin inrinna hi ei zo pha chun, hmangai hai le, hmangai hai le, Zion ram mawia, Zion ram mawia. Hallel tein ei la leng hun ding si. Aw ka nghak hla, aw ka nghak hla chu hun ding chu. Aw ka ngai che, aw ka ngai che, aw la ram, ram inhawi che, aw la ram hawi che. Hmangai lungzur hai, hmangai lungzur hai, sir, ka nang kim la hun che. Aw a van hawi, aw a van hawi, aw mi. Chu khawpui mawi ta chu, ei chatuon pa eng ram ni ta, chu ni ta. sa sien khawm, Lalpan rel suol a nei naw, ka ta dinga ṭha a ruot an ni lem si. Iengkim hi san neia tlung an nih, Lalpa hriet naw iengkhawm ka tuok naw. Ka samzai khawm tiemtu ngei khan, ka mitthli tlak a hmu ṭhel naw. Lalpa a nur ka tum lai hieng hin a thu a hung tlung. I damna ding cross putin ka thina ding Kalvari tlang chu ka pan. Iengkim hi san neia tlung an nih, Lalpa hriet naw iengkhawm ka tuok naw. Ka samzai khawm tiemtu ngei khan, ka mitthli tlak a hmu ṭhel naw. Ei hla a pakhatna kha Chungtieng Jerusalem thar hi ti a nih a. Pathien thu tiemin ṭawngṭaina kan hung nei ka ta, chu zo chun hi hla hi sak ei ta. Chu zo chun program hi a hma tieng ei fe hmain puhai kha an hma tieng mi ko lan ti leiin puhai kha i ko hmasa ngei ta. Puhai ko zo chun hi program a um ang khan an dawt dawtin hun changtu dinghai kha ei hung ko pei ding ni sien la. Ṭha nga ti chu chu ei hun hmang dan ding ei hang suklang ni raw se. Pathien thu tiemin lo hang suklang ei ti sei deu kei tiem nuom a. Korinth khatna bung 15. Nisienlakhawm ei rengin tawtawrawt hnuhnung tak inri pha chun sawt naw tea mit khap kar loin sukdanglamin um vawng ta ngei ei tih. Tawtawrawt chu an ri ding a ni si a. Chuongchun mi thihai chu hmawn thei loa kei thovin um tang an ta. Eini khawm sukdanglamin um tang ei tih. Hi hmawn theiin hmawn thei lo a sil ding a na. Hi thi theiin thi thei nawna a sil bawk ding a nih. Chuongchun hi hmawn theiin hmawn thei nawna a sil a. Hi thi theiin thi thei nawna a sil pha chun hnenain thina a lem zo ta. Aw thina, i hnena chu khawlai am a um ta a, ti thuziek hi hung tlung tang a tih. Thina tuor chu suol a na, suol thilthawtheina chu dan thu chu a nih. Nisienlakhawm ei Lalpa Isu Krista zara hnena mi petu Pathien kuoma chun lawmthu um raw se. Chuleiin chun ka unau dit takhai, sukchang ruol loin Lalpa sin ṭhahnemngai taka thaw rawpa umin, in inrimna chu Lalpa chun a thlawn ngai naw ti ei hriet si a. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Mi lunginsiettu, hmangaitu kan Pathien ropui, vawisun hi keini kan duthusam a, kan ruot lawk le program kan siem lawk ni loin, nangin program i mi siem pekna hun kan hang hmang ṭan mek a. Kan hotu ditum tak el Reverend Rosung Sinate, nangin i rawngbawl dingin i ko a. A hrat lai, a theina po po i rama hmang zo thei a, Lalpa, nangman i hmang a. I thaw leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che. Lunginsiettu, hmangaitu kan Pathien, chu zar chun vawisun hin ama ta dinga hun hnuhnung tak vuina program, sunna program kan hang hmang mek, kohranin kan siem chu lo ni ta. Lunginsiet takin i mi thienghlim, nangin Lalpa i rawngbawltu a i lo ko le, a harsat beidonga i lo ṭhuoi, hi khawvel an zinna hun sung ngai ruok chu nangin i lo suktawp ta a, i kuom tieng i lo ṭhuoi ta a. Chuong le chun a mi maksan a kohranhai, a rawihai, a nuhmei a nau, a khuo le venghai, Lalpa, kan ngai em em a. Mi la umpui sien la, i thutakhai mi la hril sien, mi la keihruoi sien ti hi kan nuom em em. Amiruokchu Lalpa, keini mihriemin thaw thei kan nei naw a. Nangma remruotna hung tlungin keinin iengkhawm nawr le dang theina kan nei naw. Chuleiin vawisun huna hin a ruong chunga hin lusuntu hung khawmtuhai po po le hi insung neituhai a thar takin nangman mi pawl thar la, nangma inthoka thlamuongin dik takin mi thlamuongin hi hnuoi tieng thil ngai ta lova chung tienga thil umhai kan lungril innghat ding hai mi tienga chung tieng pang chu lungril ngaituo hlim taka vawisun hun i thlarau ṭhuoina min hmang zo tir dingin kan ngen che. Program kan indonghai a bul a lailunga tawp chena hun changtu dinghai po po i kut hrata mi ṭhuoi a, i ropuina dinga min hmang zo tir ding chen kan ngen che. Chuongchun sandamtu i Naupa Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. Le, ei program hla kha ei hang sak ei ta. Kha ei sak zo char khan puhai ko nawn ngai loin an hung lakna dinga ei ngai ei ti, puhai kha lo ring hai sien la. Chung tieng Jerusalem thar khi mi thienghlimhai khawpui a nih. Chun Lal Immanuelin ro a rel a, Zion ram chu ka ngai nawk zuol ta. Hallelujah, aw sandamtu. Le, vawisun hin mihriem hisapna, hisap dawk khawm ni lo, Pathien remruotna in sung hin tlung a. Chutaka chun kan tupa Reverend Rosung Sinate chu rorelna chun a chunga hung tlung ta leiin vawisun hin puhai in kan sun tak zet a. Puhai chu inpui pahnam kan ni a, chuhai kar chun, chu laia chun a pu tak hi Singson a ni a. Chuleiin kei Seikhupau Singson hi pu aia hung ngir ka nih ti hi a hmasa taka ei hang hriet dingin ka hang suklang a nih. Chun hi taka ka ngir zing lai hin ei la thaw ngai rak lo chu ni a chu, a puhai vawisuna ei tupa, ei hmangai, ei hmu nuhnung takna hun ding a ni ta lei hin, puhai a umhai po kha ka ṭawng zing lai hin, hi lai hi mi hung panpui unla. Chutaka chun lukawn thawtu ding le, bel petu ding le, thangso puon insiltirtu ding le, chuonghai po po chu a ruolin lut ei ta, ei inthlana, ei hmangai suklangna in, ei rengin ei va hmu seng ding a nih. Chun kan tupa vawisuna mihriem dana thina lo tuok ta hi kan ngai em em a, sietnia inpak chau ni lovin, a dam khawmin ama hi mi le an insel hi Hi laia pu hung lai hin a hre tak ka ni pal el dim. Lungthulena sikul a hung kai lai khawm mi le an insawl hi ka hriet hlawl naw nih, mi ṭha a nih. A rawlnu hi ka kum inangpui char, Tolington-a um kan ni a. Chu chu nuhmeia hung nei a ni a. Ka hriet ve khawp el. Inring deuin hung hril tum ka tih, mei a hung thi kher a. Chuong ang chu ni leiin, vawisun hin kan hmangai em em a. Kan ngaisang bek bekna pakhat chu Sap han last breath a ni ti. A thuk tawp tawm char a. Aw ropui tak. Ropuina ka pek che a ti hi lungrila hin a thi thei naw a. Chu chu a hril zo char a. A hringna hi an thla a nih. A ropui kan ti ngawt el. A puhai hin mipui hung khawmhai khawmin ropui ei ti ka ring a. Vawisun hin ama kan hmangai kan lainat inentirnain puhaiin ama hun bika dingin, a nuhnung taka dingin thingpui kan hung inlum a. Conductor-in ṭha a ti ni chun sem nghal thei ning a ta. Chu chu puhaiin kan thei tawka kan hung thaw hi mipuiin mi lo dawngsawng pek dingin kan hung fiel bawk cheu a nih. Le hung lut kan ta, hung sem nghal thei a nih ti ei hriet a nih. Lut kan ta, kan thaw ding ding, lukawmna, bel pe ding, thangso puon insiltir ding. A latu ding kha in nei tienga ṭha arrangement kha nangin rem lo ro te dun la. Chu chu kan hung suok zo pha le kan hun kan bang zo a ni nghal ding a nih. Kan lawm e. Pa kan hmangai kan thaw thei ding. Thangso puon. Chawimawi kan. Puhai kha inzan uma, second um leiin hun hmasa tieng tak ei hang pek a nih. Ei program kha a rengin ei la tiem suok naw a, kim deuin hang tiem suok ei tih. Tuhin kohran hun hung ṭan ei ta, chu taka chun ICI Secretariat hun la hmasa tak an ta. Chu zoa chun Malzai nunghak Lalhmunmawi, Sei mi hrang an liem zo tak ti hla hung sak a ta. Chu a sak zoa chun Sielmat ICI Local Church Committee hun hung lang a ta. Chun Sielmat ICI Nuhmei Pawl, Sielmat ICI NPT Unit ning an ta. Chun nakie ta ei hung tiemhai kha in hung zawm pei an ta. Chu zo chun inneitu hun pek ei ta, inneitu huna hin vawisuna ei sun mek Reverend Rosiemsin a ten hla ei ti. Chu chu saktu ding an um a, chu annin inneitu tiengin an hung ko ding a nih. Chun thlamuongna thuchah Reverend Zathangsing Zate, Secretary Finance and Development ICI ning a ta, mipui hla Lung a min len tir nguk naw ning a, Kristien hla thar 141-na. Hun khar ṭawngṭaina Reverend J Thanglu, Secretary Mission ICI ning a ta. Thlana puitu Pastor Robert Vanlallen a ni ding a nih. Zing tarik ni 24, Zirtawpnia thlan nghak ni hin hi laia inkhawm ṭhuoitu ding Reverend Doctor J R Songate, Vice Moderator ICI ding a nih. Chuonghai chu program Sielmat ICI Local Church Committee a induonghai an nih. Le tuhin ei zuk puong chun ICI Secretariat-in hun hung lang an ta, a bat batin an hung lak zawm pei ding ni sien la ṭha a tih. Vawisuna ei hotu, ṭhuoitu hlun tak el, Reverend Rosungsinga te chanchin, kohrana a chanchin, kohrana a chanchin a khawm chun ICI Secretariat, General Headquarter le inzawma a sinthaw a rawngbawlna Secretariat hotuhaiin hril dinga an mi ruot hi chanvo hlu tak niin ka hriet a. Ei hotu Reverend Rosungsinga te a rawngbawlna le a sinthawna chanchin hril ding hin ka zam se naw khawp el. Chuleiin chun a tlangpui a sinthawna tieng pang ka hung hril ding a na. Ama hi Reverend Rosungsinga te hi lekha ziek mi a nih a. Chun hi lai insunga nauhai khawm hi lekha ziektu, videography tienga insang tak tak le media mihai an nih a. A chanchin hi phek tam tak, chanchin tam tak a nei a. Chuonghai laia mi chu la khawmin tawitein zuk hmang ka hei tum a nih a. Hi hun ka hmang zo an leh Reverend Lalhmingthang, Executive Secretary, Independent Church of India-in Secretariat le inzawma thaw ding a nei inhlan dinghai chu inhlanin a tawp taka Parbung ICI Kohran Simtieng Committee haiin incha an mi nei leiin puon inkhumna kan nei ding ning a tih. March thla 1970 a inthoka 72 kum sung khan Khawmawi Ason ICI sikula head teacher sin a lo thaw a. 73 a inthoka 76 sung khan headmaster Lungthulena JB School hotuin a ṭhang a nih. 1980 a inthoka khan General Headquarter-a hin Education Department-a Office Assistant Secretary-in a ṭhang a. 81 khan Pherzawl-a Pro Pastor sin thawin a um a. Chuong lai chun Senvon District hnuoi a nih. 1982 khan Pastor Ordination, February tarik ni 28, 1982 khan Assembly-in ordination a lo pek a. Ordination thawtu hi Reverend Darsanglien Rulngul ziek chein ka zuk hmu naw khawmin ama chu niin a sunghai le chanchin kan inhril dan a nih. 1982 a inthoka 87 kum sung hi a ta dingin kum hlu tak el a ni a. Muolhoi NC Hills District-a khun DS-in a hung thaw a. Chu DS-in a thaw sung hin NC Hill-a ramthim rawngbawlna, Lungkhawk tieng unau Hrangkholhai lai le Karbi a bik takin Tungkrang tieng rawngbawlna mission tieng field in charge angin a lo um hlak a. Muolhoia a um sung hin sin tam tak a thaw a. Muolhoia joint kohranhai inzawm khawm, joint service initiative lain Reverend Hrilrokhumhai le ama chu committee secretary hma tak sa tak a ni a. Muolhoia a um sung hin Muolhoi Community Development Project, World Vision of India le inzawmin hma a lak a, ama hi project manager hmasa tak a ni a. 83, 84 lai hin Vangai tienga ei unauhaiin ṭampui an tuor a. Hi huna hin Relief Committee-a secretary-na Reverend Hrilrokhum Ṭhiek rawiin Vangaihai an hung a, relief semin hma lak a nih. Hi huna hin kei khawm i piengthar ta mi tia interview mi thawtuna ka hotupana a hnuoia thawk ka ni a. A chanchin tam tak el, kum thum kum li a hnung ka zui sungin ama inchukin tam tak umin ka hriet. Chuonghai chu a nek a nawiin ka hril chun a sei ta lo ding a na, khawsawt khawm a um ding a, mitthli khawm a hnai ding a ni leiin chuong chu hril ka tum naw nih. 1987 khan a transfer ta a. 91 chen khan Hmarkhawlien-a khun Cachar Presbytery DS-in a hung thaw a. 91 kum lem khan chu Jiribam khu DS inthlak a ni a, chu huna chun hun kar laka DS in charge-in khawm thawin a um a. Cachar Presbytery-a a um lai hin a naunu Evelyn hi a pieng a. Evelyn hi a hming hi keini NC Hill Thalai Pawlin a hming hi kan zuk phuok a nih. An ngai thei em em el chuong lai chun. Cachar an um sung hin NTK ei ti ta tu hin Chorai laia rawngbawlna khu ama hmalakna le ama initiative le leu niin ei hriet a. Mission Field in charge an khawmin a lo um a nih. 1992 an thoka 97 hun sung hin Jiribam-a hin DS full time-in a hang ṭha ta a, ṭhang ta a. Babupara ei ti lai khun DS quarter ṭha lo te um a, chu tak chun a um a. Kei khawm chu fe rawpin ka zu hmu rawp hlak a nih. Jiribam an um lai hin NC Hill-a DS hun kar laka in charge Ralkangin a hei lak a. Kohran sina hin a hun po po a pek a. Nasa takin kohran khawm an hmasawn em em a le nih. Kum 2000 khan ICI Secretariat tieng General Assembly-in Department Secretary dingin a thlang ta leiin ICI Secretariat-a Finance le Development Department hai a chel ve a. 2000 le 2006 sung ICI Secretariat a hotu a um sung hin Muolvaiphei Rural Health and Research Centre-a Executive Director sin dam a hei chel sa. 2006-a inthoka pariet sung hin Office Superintendent sin thawin Secretariat a um hlak a. Chu lai chun Office Superintendent el baka Saikot District DS in charge khawm a chel sa. Hi lai 2009 a hung ni hin ama hnung charin kei DS-in ka hung lut nawk ve a. Ama le hin kan insun pel zak zak rawngbawlna hmuna chun a hnung zui phak le letin ka lo um ve a. Ropui ka ti. 2009 an thoka 11 khan ICI General Headquarter hin Finance Department Head-in a ṭhang a, Sarepta Foundation hmalakna te a pu la taia hmala in office bearer dam a lo ṭhang ve a, patron member khawm a ni ve nghe nghe a nih. Chun 2012 an thoka 14 hin Headquarter-a Evangelism Department ei ti a, tu hin Ministries Department ei ti ta a, chu taka Department Head-in a ṭhang a, 2014 kum hin kum 65 a taksa kum a lo tlingin pension puitling pekin a um a. A pension hun chena hin, ICI kohrana hin, kum 44 tal tawp Pathien rama ringum takin rawng a bawl a nih. A pension hnungin Rengkai kohran awptuin a la ṭhang a, kum 3 lai vel zet a ṭhang a. ICI kohran a rawngbawlna hi a pension hma le pension hnungin a rengin kum 47 sin a thaw a. Independent Church of India history-a hin a pension hnunga a sin thawna khawm tiemin a thawk sawt tak le sin thaw sawt pawl tak el a hei ni a nih. Naupang tleirawl te an thoka rawngbawltu a ni lei a nih. Ka po kha ama tieng panga kohran le inzawma sin bik a thawhai chu a na. A danghai chu insung sung, insung tieng pangin an hril ding vawnga ka hei ngai a. Kohranin hieng ang a thi be a, bulbal det tak neia, kum bi tlik neia sin a thaw baka hin a hnam ta ding le a ram ta ding dam Christian organization dang danghai, Bible Society of India hai ṭhangnahai neiin patron member khawm a lo ni a. New Life ka ti hi, Evangelical Fellowship of India khawm lifetime member hai a lo ni ve a. Chun Hmar Christian Leader Forum a dam, a bikin Joint Puitling Sunday School Union a dam, annawleh kohrana rawngbawlna le inzawmin PROK Golden Jubilee a dam felin a um a, 2003 khan a lo dawngsawngtuin kei khawm ka lo ṭhang ve a Delhi-a khun. a zun zin a, khang ang khan. A thiemna tieng panga hin, a BA, MA zawngin insang naw sien khawm Pathien thu ril tak tak BTh, BRE hai lo zo ve. Tonic solfa khawm intermediate pass a ni leiin, ICI pastor hai khawmin thu le hla tieng entawn dinga model poimaw tak pakhat a ni ve a nih. Hla pali a phuok a, poetry khawm pakhat a ziek a. Chuonghai nek nek chu a rengin a hla thuhai inzawtin ei hril tum naw a nih. Reverend Rosunsinga te hi a ṭawngbau ei hril nekin a pen a kawlawm hi a ngei lem a. Lekha ziektu pakhat a ei nei. A kip a kawia kohran chanchin le ama mimal bik a khawm ziektu a ni a. A ṭawng rawn em em naw a, a ṭul bak hi a va hril bek bek ngai naw a nih. Ama hi mi ringum a na. A ringumna chu suma ringum el ni loin, hun thua khawm a ringum a. Chun mi le inkungkaina relationship a khawm a ringum a nih. Chun kha hai lai khan, a hun thua ringumna ka zuk hril lai lai chun, thawktu le Pathien ram rawngbawltuhaiin an entawn ding poimaw tak. Kei a hnuoia, Muolhoia DS a ṭhang lai chun, a dawkan an ṭhungna table hnuoi chu, mazubuin a pawngin le hlak a weekend a hin. Thawṭanni tuka kan thaw hmasa tak chu, bucket-in, sudurin kan luok a, mazubuhai chu kawttea kan deng dawk a, chu chun an ṭhung thei chau hlak a nih. Dar 10-in an ṭhung ṭan a, zan tieng dar 4 a ṭhung hma chu, a tlung hma chun a ṭin ngai naw a, suok mei mei ngai naw a. Thaw ding a nei cheu naw an le, dawkan kha baw a, a in a, a taima hlak a. Chu chu mi ringum tak a nih. Tlawmngai thei tak, ṭhalaihaiin rawitu, mission man tak tak, mission lungril a thin bawr sukningtu chu mission hi a nih. A hnung ka lo zui ve na kei khawm, ieng chen ka phak theina hi. Ama lei khawm a na, ama khuoina lei khawm a na. Kan za inlawm ka ti em em, kohran thil hman ni sien la ka mimal ka zuk hril vang el a, a chunga hi ka lawm em em a nih. A ṭawng rawn em em naw. Voi khat chu Muolhoia DS-in a hung thaw lai hin, Lalhmunsiemhai, Ebenezer-hai naupang chik te te an na, Lalneihlunhai lem chu an pieng hlim ang vang a la niin ka hriet a. Standing Committee-a ko hlak a. Upa Lalchungsel kha an ṭhung ding a na bench-a hin. An ṭhungna dinga khan ar ek a um a. A hmu zing a chu a hril naw a. Iem a ti hril naw an ti le a ṭawng tam hlak e, a ti a. Ka hun hmang zo naw a nih. Pathienin mal a sawm a. A nauhai seng seng lai khawm a nau mi tlum le naupang tak. A ro inkhawmtu dinga ICI Secretary a service book-a Executive Secretary-in a sawi khum a, a ro khawmtu ding Darsiemlien hi pastor a ni a, Muolhoia tun sin khawm a um zing a, ka bula hin an ṭhung zing a nih. Entawn tlak taka rawngbawlna hi Lalpan hma tieng hi insung an thawkin a la ṭhuoi pei. Lawm a um hlein ka hriet. Chu po chu inzana ni le, a chanchinhai, a chungchang thua hril dinga hotuhaiin an mi tina ka thei tawp suoin a chanchin la khawmin ka zuk hril a nih. Ka lawm e, tuhin Executive Secretary ei hotupa Reverend Lalhmingthang hun pe, hmang a ta. Chu zo pha pha le Andrew Lalhmillo, lecturer Sielmat Bible College hung sien la, Parbung sim tieng kohran hmingin Thangsuopun, nang le Andrew-in in thaw ding an mi ti tlat leiin, chu chu sir pel tum loin hung kai sien la, Andrew, chu chun puon kum nga ta hun kan hmang zo ni ding. Ka lawm e. Independent Church of India kohran chun rawngbawltu pastor hai hi zan khat mit siem an tuok a, an thi pha hin ralna cheng 20,000-in ralna a pek hlak a. Chu hun chu a chanchinhai khawm hril ta chuong loin inhlanna ka hung nei ding a na. ICI headquarters hmingin chu sum chu pein a latu dinga sung le kuo, a nuhmei amanih, a nauhai amanih, pha tak hung ngir pek hai sien la, ICI General Headquarters kohran hminga an hlanna cheng 20,000 hi an kuta kan hlan el ding a nih. Parbung sim tieng ICI kohranhai hmingin hi hang suok. Vawituk vawisun mihriem ngaituona le beiseina suongtuona a ṭhang phak lo Pathien hun ruot ei chunga tlungna thua Sielmat ICI Kohran Local Committee haiin hla le sak taka sak dinga hun an mi pek hi ka lawm em em a. Local Committee hai chunga lawmthu ka zuk hril a. Chun mi ṭhuoi tlungtu Pathien chunga lawmthu ka zuk hril bawk a. Ei hotu lien Reverend Rosung Sinate a ruong inthlana a hla sak thei dinga ka ngir hi kei khawm vangnei kan ti a, lawmum ka ti em em a ni ti chu ka zuk hril hmasa ni sien. A mi thienghlimhai thina chu Lalpa ngaia hlu tak a nih. Ei mi hrang a fan ni hin Lalpan mi hrang thar mi pe naw raw se. Pathien chawimawina dingin hla hranga um angin mi hrang an kim ta nawh ti hla kan sak ding a nih. Zion kul sunga i rel ang khan, zaran hung rel nawk rawh, thim ral a hung leng. Ngamna rauthla thienghlim kan chunga leng raw se. Aw, inhawr ei Lalpa, i lungsiet kul sunga ral a leng. Ram chan i lau naw maw, Zion himna kulpui, ngamna hiem hung sawi la, tui angin hung leng rawh. Ka lawm e, Lalpa ropui raw se. Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawltu ṭha le ringum Late Rosung Sinate, aw ropui tak, ropuina ka pek che ti hi phu hli hliin ka hriet a. Vawisun hin Reverend Rosung ei sun mek chanchin hril ding hin, kohrana chanchin hril ding hin insit um em emin kan hriet a. Kohrana hnuhma tam tak hotuhai inthokin ei ngaithlak baka khan, Chairman local-a inthok khawmin tam tak el a hnuhma hmu dingin a um a. Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawltu ringum le ṭha ni awm hrim a nih. Kawng tinrenga hin hun vawng thua enkawltu nina, rawngbawlna le kawng tinrenga hin ringum nawna hi a um nawin ka hriet a. Vawisun hin a chanchin kohrana mihai tlawmte chauin ka hang report tum a nih a. A chanchin kha sungkuo tienga inthok khawmin lekha phekin semin a um a. Kha taka hi kha ṭhenkhat khat chu um sang a tia, amiruokchu kohrana chanchin tlangpui tawitein ka suklang sa ding a nih. A piengna hi August ni 1, 1949-in Zohrangngur le Lalbieki hai kara nauin hung pieng a. Chun February ni 23, 1972-in Pastor Mangsawilawi kuta Pi Lalhnemzo le nupa ni dingin kut an lo insui a nih. Chun February ni 28, 1982 khan Pastor dinga ordain niin, ordaintu hi Reverend Darsanglien Ruolngul a ni bawk a nih. Kum 2000 kum khan Sielmat ICI kohran member ni dingin an lo inziek lut ṭan a. Hi hi hun hi ama khawma Sielmat-a chu an um hlak a nih a, amiruokchu hi laia an rawngbawlna le inzawma kohrana an lo inziek lutna ei suklang a nih. Tam tak el a hnuhma hi hril ding um sien la khawm, tawite te chu ei suklang a nih. Chun kum 2018-a inthoka 2020 sung khan Sielmat ICI kohranin local chairman sin a lo thaw bawk a. Chun tuta term fe mek 2021-a inthoka 2023 sung hin sin poimaw tak tak el local sunga chel a um a. Chuonghai chu sawma pakhat finance a chel a, chu baka chun local evangelism committee-a chairman a ni bawk a. Chun local mission committee-a chairman a ni bawk a. Nakie ka hmaa hotuhai report ang khan mission man a ti kha a dik em emin ka hriet a. Ama hi a lungrilin mission hi a sip lem em em a. Ramthim ei luong suok, ei luong suok lai zing khawmin, hi lai Churachandpur phairuoma vaihai hi committee-a hun khawmin voi tam tak a khek suokpui a. Hienghai hi ieng angin am sansuok ei ta, ieng angin am Kristienna-a an ṭhang ve thei dan ding lampui um a ta ti hi Sielmat Local Church Committee inkhawm huna khawmin a khek suokpui rawntu laia mi a nih a. Chuong dungzui chun hi ama vision le ama lungril phur suokna ni khawmin Presbytery khawmin, Tuiṭhaphai Presbytery lai hin hnam dang laia rawngbawltu dinghai, mission sinthawtu ding mi hmang le Chuong rawngbawlna chu phur suok a ni mek a nih. Chuongchun kohrana a mawphurna kawng tinrenga hi tam tak um sien khawm, Pathien rama sin ṭhahnem ngai le a hun po po a lo inhmang zo ni leiin, kohranin vawisun ni hin Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawltu ṭha le um hi Sielmat ICI kohran chu a sun tak zet a nih ti chu Sielmat ICI kohran aiawin ka puong a nih. Sielmat ICI kohran lo thaw dan pangaiin, local church committee member sunga siet tuokhai, thina lo tuok an um a ni chun, Thangsuo puon a ruong inkhumna le a ngaina zie suklangnain, sum bel le sum kha bekin, a ralna nei ni hlak a ti tia rel angin vawisun hin, Sielmat ICI kohranin ralna hun ser kan ei hmang ding a nih. Ralna bel inhlantu dingin Local Assistant Secretary Pu Samuel D. Sungte le Reverend James, Doctor James R. Rungul, Local Treasurer, mi hung suok pek an ta, anniin besung inhlanna mi nei pek an ta, sungkuo tienga dawngtu dinga buotsaihai nai mi dawng pek an ta. Chu zo chun Local Chairman Reverend Doctor J. Songate le keini kan pahniin ruong inkhumna kan nei ding a nih. Le Reverend Rosung Sinate, kohranin ei tlak la ei ngaina zie suklangnain, na pe rel ta a nih. Sielmat ICI Local Church kohranhai. Vawisuna ei sun le ei hotu ditum tak, Reverend Rosung Sinate, ei ring hma chung tienga mi lo hei lawi san a nih. A bik takin Sielmat ICI nuhmei pawl chun poi kan tiin kan tuor em em khawp el a. Keini nuhmei pawl chau ni loin vawisuna hung mipuihai khawm hi ei ni seng ei hang ring a. Amiruokchu ama hi hmangaitu nei a ni a. A hmangaitu pain sawt tak a nat rinum a tuor a phal naw leiin, hi thla tam khawm ni lo, natna tuor sin khawm, tawi tak sung a sin khawm Pathienin awlsam deuin a hei lak ding ka hei hriet a. Chuleiin vawisun hin kan tuorpui em em a, hi a bik takin a nuhmei Pi Lalhnemzo hi tu taka hin keini Sielmat ICI nuhmei pawl kan chairperson ni lai zing a nih a. Hi anga a pasal an ring hma ding ei ti. Mual a hei liemsan el hi a thawkpuihaiin kan tuorpui em em a, kan sunpui hle a nih ti chu kan hei puong ti sien. Mimal taka khawm kei khawm iemani chen secretary ngirhmuna kan rawng kan lo bawl hun khat hi a nih a. Hril ding le a chanchin le a nina hi tam tak hril ding ka nei a, amiruokchu chu chu vawisun hin a hun naw a, ka tum chuong naw a. Chu chu hun el sien la. Kan lo thaw dan angin, Dela kan rawngbawlpuihaiin thina an lo tuokna, kan sungpuina, Dela ralna kan lo nei hlak a. Chu chu kan hotuhai, Vice Chairperson Pi Lalhlimpui le Assistant Secretary Pi Rose Thaunithawl, hung pek a sien la, Pi Hnemzo hung suk pek sien la. Thilpek kan inpek hmain, a thu a tawite, thlamuong theina chu kan nei nawh, amiruokchu Pathien thua hei thlamuong ve kan hei nawh, tawite hei kan hei nawh a nih. Lunginzing ni chun Lalpain dawm raw se che. Jakob Pathien chun hmun insanga dawm sang raw se che. Hmun inthienga inthawk chun ṭhangpuina pek sien la che. Zion-a inthawk chun sukna raw se tiin i rawngbawlpui Sirmat Aisan rawngbawlhai sakna le. NPT Sirmat kha hung la zawm ding ei ti ni. Tu nei ang ko. Ka rawlai in an hriel rawn ni ti hril a nia. Keini NPT member ṭhawng tak a khai. Ni lan khawp hi kan hotupa hin a mi ṭhuoi hne em em a, ama hi bul ṭantu ni a. Upa tak e hran naw ni sien la khawm hi Pathienni zingkar hin hran lo tu tu ding hung hlak a, ama hmasa tak pawl leiin hung hlak a. Mi ṭhuoi hne em em in kan hriet a. Hi vawisun hin kan chairperson hi ni sien a te a lo inzin suok hlak a. Chuleiin poi a ti em em a, ama khawm. Chuleiin hi kei ka hung ngir a nia. Hi ka ngir lai hin hi NPT committee hai kha hung inlak hun hai a sawt nawna dingin ei hotupa chu ei rengin a hmel hai va hung ei ta, ei hmu tawkna ding tak a ni leiin hung inlak ka ti a. Hi ama hi tuhin kan assistant chairman a ni a, chuleiin hi kan ngai em em a, ama hi mi advice tu ni a, keini nuhmei nupui hai hi a tam lem kan ni a, thil khat hi kan ṭawng nuom thei bawk a, thil hi kan hang ti hin, chuong chun kha kha mi tin ama hi advice tu tak a ni a, chuleiin kan inpam em em a kan hotupa hi, chuleiin kan thei tawk keini khawm NPT Selmat ICI unit in keini khawm kan thei tawpin ruong chunga puon inkhumna hang nei kan ta, member hai, committee member hai hung inla rengin a fe thei thei hung inla an khumtu dingin hotunu Ṭhamawi le Biekmawi in inkhum an ta, chu chun ei rengin a fe thei thei hai kha va fe ngei ta, hmel va hmu inla, ei thei tawka ei hang intlana le ei ngainatna ni sien la ti chu ka zuk hril a nih. Tuhin hei ko zawm pei ei ta, hun changtu dinghai Ordained Association in hung lang an ta, tuhin chu zoa Central Christian Thalai Pawl ICI, ICI Nuhmei Pawlin, chun Muolvaiphei Health and Research Centre le Tuithapai Presbytery ning a ta, chu zoa NPT Central Committee le NPT Tuithaphai an thaw dinghai an nin hung la zawm an ta. Chu zo chun HCLF Sunday School Board chuonghai chu a dawt dawta an hung lak ding ei ko le raw se. Zani zan tieng dar 7 ni 15 khan Ordained Association Chairman Upa Lalnunthlung Faihengin a mi phone a. Chutaka chanchin ka hriet chu a mi sukbuoi, a mi sukbuoi khawp elin ka hriet a. A pakhatna thil pahni hung inlang veng veng a, pakhatna chun Reverend Rosung Sinate hi ka mi ngaina le ka mi ngaisang a nih a. Chu el khela November ni 10 ni 2026 khan Gilgal ICI biekina Pathien fe thlenga kohran upa dinga ordination mi petu a ni leiin ka tuor ve khawp el a. Poi ka ti a. Ordained Group Association hai a thi thu kan hang post a. Members hai khawmin poi an ti a, an tuor ve a. Chuleiin chun vawisun hin Tuithaphai Presbytery Ordained Association chun hotu ditum tak el Pathien thuhrietna tieng panga inthuk tak nei le lekha ziek mi, Christian literature tieng panga sukhausatu, thlarau chawmna thu ziek hlaktu, mi ropui kan chan hi kan member kan sun tak hle ni ti chu ka hei puong hmasa ni sien la. A pahnina thil hung inlang vang vang chu hi hi a nih a. Nangni sinin rim le phurrik po po hai ka kuoma hung ro. Keiin chawlna pêng ka ti cheu, ti Tlaithlan lekhabu pakhatna a ziekna a thupui a fepui tak thu hi hung inlang veng veng a. Ehe, taksa ram taka chu ei inpam a poi ei ti a chu. Khawvel hringnun rinum taka dam lai huna ringnain Isu Krista a sandamtu kuoma ringnain a lo hadam hlak kha tuhin chu a tak ngeiin a thlarau a lo chawl hadam ding an ta chatuonin ti hi a hung inlang a. Chuleiin chun Ordained Association members hai chun chuong tieng pang kan ngaituo chun ropui kan ti a, vawisun ni hin inza takin kan member, kan hotu hi kan inthla a nih ti ka hei puong bawk a nih. Ordination Association, Ordained Association in record kan sie ve um a, hril langin a lo um ta a, a ṭhen amiruokchu Ordained Association tienga inthokin kan member hi um tak record kan sie ve hei suklang ka ta, chu zoa kan lo thaw hlak angin cheng 10,000-in member hai hi kan inral a. Chu chu Chairman Upa Lalnuntluong Faihengin inhlanna hung nei ta, hun kan hmang zo a ni ding a nih. Reverend Rosung Sinate hi August ni 1, 1949 khan a pieng a. Chun Pastor ordain a changna hi February ni 28, 1982 a nih a. Ordaintu chu fam lo chang ta, hotu um tak el Reverend Darsanglien Ruolngul kha a nih a. Hmarkhawlien-a General Assembly ICI inkhawmpui lien taka ordination changin, chuongchun 2000 khan Ordained Association-a member hung ni vein, chuongchun vawisun ni chena upa fellowship dam, annawleh seminar dam kan nei huna hai, ordained program hai khawm hin a member ni sien la khawm ama hi iengkima thlarau tieng le taksa mi chawmtu a nih a. Seminar-a hai mi ṭhuoi hlaktu Pathien thu ropui tak tak el hai le kohran inṭhuoi dan fe dan hai hre mi tak a ni ang hrimin mi hril hriet hlaktu a ni leiin kan inpam hle ni ti chu ka hei hril nawk a nih. Vawisun ni hin a thlarau chu a sandamtu kuoma chatuona hadam dingin a lo chawl ta hi kawng khata chun ropui kan ti nawk thung a nih. Upa Lalnuntluong Faiheng, Chairman, Ordained Association hung sien la, cheng 10,000-in ralna hung nei kan ta, kan hun kan hmang zo a ni ding a nih. A nuhmei khat mi hung suk pek sien la. Pu Conductor-in hun a mi hang pek leiin lawmthu kan hril hmasa ni sien la. Vawisun hin ṭhalai hlur bika kan rawngbawlpui ditum tak Pu Ebenezer Sinate, a pa thlarau mi Reverend Rosung Sinate-in hnuoi danin a fam a changna hi a rawngbawlpuihaiin kan tuorpui em em a, kan tuorpui zie suklangnain CKTP hmingin bel le bel inralna nei kan ta, a ruong chunga hi laia CKTP committee umhai poin par inhlanna nei bawk kan ta. Chu chu hun chu kan hang hmang ding a nih. Tuhin kan treasurer le secretary Pu David Traite mi hung suk pek hai sien la, bel mi hung hlan pek hai sien la. Chun Central Committee hung umhai po po khawm mi hung suk pek unla, par inhlanna nei ta, chu chu ei hun ei hmang zona khawm a ni nghal ding a nih. I ruolhai naw, par hung inhlan che. Hun hmang nuom tam tak ei um laia conductor-in hun an hang pek hi lawmum kan ti a. Vawisun hin Central Nuhmei Pawl, ICI Central Nuhmei Pawl le Presbytery, Tuithaphai Presbytery Nuhmei Pawl hmingin ka hung ir a nih. A hmasa takin hi hi huna ngir thei dinga hun ṭha mi petu nuhmei pawlhai le Pathien kuoma lawmthu ka hril a. Ka mimal taka chun ka pa ruong chunga ngir dinga lo inpuocha, lungrila lo inpuocha hlak ka nih a. Amiruokchu vawisun hin inpuochana ngaituona khawm ṭhang phak ṭhak lo ka rang a ruong chunga ka hang ngir ta lem hi kawng khat taka chu ropui ka ti a. Independent Church of India Central Nuhmei Pawl chun Secretary lo ni tahai, pension tahai khawm fam chang an lo um chun thangsuo puona ngainatna le inzana inentirna in inkhum hlak ni sien tiin a lo rel a. Central Nuhmei Pawl hi hmun dang danga um kan ni a. Vawisun hin Central Nuhmei Pawl aiawin Central Working Committee-in puon inkhumna kan nei ding a nih ti chu a hmasan ka hung hril a nih. Ei hotu ditum tak, mi ṭha, mi nunnem, nel um tak le zaidaw thei Reverend Rosung Sinate chungtieng a mi lo inlawisanna a hin Central Nuhmei Pawl chun thlakhla um kan ti a. Ei hotupa hin Nuhmei Pawl ban poimaw tak a lo ni hlak a. Central Nuhmei Pawl inkhawmpui hmasa takna ding Rirunga a umin 1989-in chutaka roreltu fel taka mi rel felpuitu poimaw tak pakhat a ni ve a nih. Hun sawt tak Nuhmei Pawl mi ṭhuoitu niin a pension hnung chen khawmin Nuhmei Pawlhai ta dinga ban poimaw tak a la ni zing a, vawisun hin a mi lo inlawisan hmasa hi inpam um kan tiin inzana inentirna dingin, kan inzana le inpam um kan ngaina zie suklangna dingin Central Working Committee hai hung suok pek hai sien la, puon inkhumna nei kan ta. Chun Presbytery Nuhmei Pawlin kan hung sunzawm nghal ding a nih a. Central Nuhmei Working Committee hai kha lo hung suok zing hai sien la. Tuithaphai Presbytery Nuhmei Pawl khawmin pastor hrim hrim thina an lo tuok chun an ral phakna taphawta mi chu thangsuo puon inkhum ni hlak sien tiin a lo rel a. Chu chu dungzui chun vawisun khawm Tuithaphai Presbytery thangsuo puon inkhumna nei ding a nih a. Ei hotupa Reverend Rosung Sinate hi Tuithaphai Presbytery Nuhmei Pawl ta ding khawmin ṭangkai tak, poimaw tak a nih a. Nuhmei Pawl, Tuithaphai Presbytery Nuhmei Pawl subject ding ziektu, Bible study ding lekhabu mi a tlawn tawpa mi ziek pektu a nih. Ei hotuhaia inthawk khawm khan mi ziek thiem a nih ti ei ngaithlak ta a. Ziektuhaiin an thil ziekhai hi man to tak tak a ṭhen chu an insak hlak a nih. Amiruokchu ei hotupa Reverend Rosung ruok hin chu a thlawnin a mi ziek pek a nih. A chunga ei lawm em em a. Vawisun hin inpam um ei ti a. A nuhmei Pi Lalhnemzo khawm hi Tuithaphai Presbytery Nuhmei Pawl Committee ni lai zing a nih a. Chun a naunu upa tak Pi Lalhmunsim hi Central Committee member ringum tak ni lai zing a ni bawk a nih. Tuhin Tuithaphai Presbytery Nuhmei Pawlhai kha hung suok hai sien la, puon inkhumna nei zoin kan hun kan hmang zo nghal a nih. Khawvelin ropuina, hausakna, inhawitina kan zawng zing lai hin Krista ta dinga inhawitina ding le a ropuina ding po po sana in dek, hmun dek khawm nei thei loa, hmun ram tina invaka a um hnunga Tuithaphai Presbytery-in kan lo chang ve a. Upa hnung le hran naw hnung khawm ni sien la, ringum takin Awptu Pastor sin thawin a lo um a. Chu chau bakah Presbytery pumpui dam mi enkawl pek a lo umin, hi Presbytery sunga rawng a bawl sung khan kohranhaiin malsawmna tam tak kan dawng a nih ti kan hriet kan ngaina. Chuleiin vawisunin Independent Church of India Tuithaphai Presbytery chun Lalpa ta dinga mi ringum, a hratna varna po po, khawvelin ropuina le hausakna hnawl laia chuong po po uksak loa inpetu Reverend Rosung hi a ngaina a nih ti ka puong a. Chuleiin vawisun hin fam a lo chang ta si chun kan ngaina zie entirna dingin present hang pek kan nuom a. Yes, Reverend Lalneikhup hung suk sien la. Chu present kan hang pek chu kan nuhmei kan pek sin thang a tih. Tuithaphai Presbytery sunga pastor sin thaw le DA sin thaw um chau bakah Independent Church of India chun project siemin Mualvaiphei sawn kum 26 vel lo liem ta khan a lo ṭan a. A ṭan hlima inthokin ama hi ringum em em a, hrilsietna buoina tuok chang khawma zam loa det mata ṭhang hlak mi a na. Chuleiin Mualvaiphei Rural Health and Research Centre khawmin a ngaina a. A phut a inthoka board member lo niin vawisun ni chen khawmin a la ni nih. Chuleiin ngaina zie entirnain le vawisun chu Lalpan a hringna la thang a lo suok ni an tak leiin Thangsuo Pawn principal haiin a ruong chunga ribbon um pek hai sien la. Chu chau bakah Vice Chairman Doctor Upa Diksa hung sien la. Bel hang present ve kan nuom a. Chu naw sien la khawm ei hnam dana tienlai chu roa an ngai hlak a ni leiin hi bel hi a naupain mi lo la pek dingin kan hang fiel ni raw se. A sung le kuohai Lalpan malsawm sien la. Ei project ta dinga ṭangkai tak le ringum taka ṭawngṭaina iengkim hang ṭhang pei dingin kan fielin kan ditsakna kan inhlan a. Lalpan awmpuiin poi pei raw se tiin ditsakna kan inhlan bawk a nih. Pu Conductor-in hun a mi pek a lawmthu ka hril hmasa ni sien la. Hun neitu ding mi paruk an um a, chuonghai chu ka hung aw sa nghal a nih ti kha kan puong sa ni sien la. A hmasa takin NPT Central tieng hung awng ka ta, chun Tuivai Presbytery NPT, Tuithaphai Presbytery NPT, chun NPT Choir, NPT hminga thil kan thaw zo vawng hnunga hin NPT Choir hai hla a inthlana an hang nei bawk ding a nih. Chun NPT Choir hai hla an sak lai zingin Upa Hmangneikam Muolhoi, a clerk, ama hnuoia ringum taka, intlawp taka sin a thaw chanpui Upa Mangneikham hai an sungkuo hmingin puon kan khum sa bawk ding a nih. Chun Tuolbung ICI kohranhaiin ralna thilpek 4000 an hang pek nuom bawk a, chu hming khawm chun MPT choir haiin hla an sak lai zing chu hung thaw sa ding a nih. Le vawisuna ei sun mek Reverend Rosung Sinate, MPT Central Committee Chairman ni lai zing a nih. Ama rawi hin zinga zana inthawkin Patpui hmuna MPT General Prayer Convention nei dingin program iengkim a mi siempui a. A mi siempui dan khawm chu ṭawngṭai khawmpui ding a lo ni leiin common mess thaw khawm ei ta tiin kan program dan chun vawizan dar 7 hin Prayer Mountain-a inthawkin Patpui hmun tieng sumo pali le 407 pakhat le mi 50 vel fe dingin kan inbuotsai a nih. Amiruokchu hi a program mi buotsaipuitupa tak el hieng hin fam a mi lo chansan a, kan lungril a na bek bek a. Amiruokchu a nat lai zingin Pathien remruot dan lawmum kan hang ti tak el chu Prayer Convention-a kan hang fe ding hi zan dar 6, dar 7 vel ding a na. Vawisun a ruong hmu hman loin lam laka kan hang tuok ding ni sienla chu inkhawmpui boruok dinghai po po khawm kha a suksiet vawng ding a na. Pathien remruot dan hi a fuk khawp el a nih. Leiin chun Pathien remruot dan hi a thaw suol naw a nih. Hi chu ei hang puong sa bawk sienla hi Reverend Rosung Sinate hi MPT-a chu a father a bul ei ṭan tir a inthawka vawisun ni chen hin a MPT rawngbawlna ṭha taka ursun taka mi thawpuitu le mi ṭhuoitu a nih ti hi ei hriet dingin ei hang puong a. Chun Prayer Mountain-a hun a hmang dan hi. Prayer Mountain-a sawn sin ei hang thaw reng reng le hnatlang ei hang thaw reng reng hotu hungin a hung ngai naw nih. Bawngtutlaw le sin a mi thawpui hlak a nih. Tu kum khawm khan step ei hang rem a, a kut ngeiin sinhai a mi lo thawpui hlak a nih. Chun ṭawngṭaina tlanga a hung riek dan hi Sunday School subject dinghai dam a hang ziek ding hin inbuotsaina kan intieng nekin tiin ṭawngṭaina tlanga sawn a hung riek chil hlak a. A lo sawl ta bawk hlak leiin a kar changa le a lo insan hlak a. Thosilen bo damin a lo zal hlak bawk a. Kan va kei thang chang tam tak a um a nih. Bu tak a fak thei ngai naw leiin a ṭa dam kan lo buotsai a. Chuong ang chun nasa takin ei ṭawngṭaina tlang tieng khawm a mi hung up lum a nih ti ei hriet a. Keini sungkuo ta ding khawma a hung zatin naupanghai fak ding bei hung chawi naw lai a nei ngai ṭhak naw nih. Ei nauhai mi hmangai taka an fak le dawn dinghai mi chawi pektu chu ei theinghil ngai naw nih. Kan lawm le ni ti keini sungkuo khawmin kan hang puong a. Chun hi Reverend Rosung 1979 lai khan Thingpana Tuolbunga inthawkin kan va inthak a, ṭhalai le kei kha ka la tleirawl deu a. Chutaka ni khat lam kan lawnna zawna a siemna chun iem inchak taka a ti a. Chutaka chun a ṭhen chun sa dam, ram tin dam kan hang hril a. Ama chun kei chu ka chak taka chu arsa but thur vum thur a ti a. Chu 1979 laia kan inhrietna a ni a. Khang laia kan inhriet kha vawisun hin chu taksa le thlarau tieng le ka rawngbawlna dinga pa tak a hung nina hi ka lawm bek bek a nih. Vawisun khawm hin kei le kan insungkuo le NPT hai khawmin nasa takin kan hang sun a nih ti kha ei puong. Nisienla, Tuivai NPT hai khawmin biekina ṭawngṭai sunna program kan lo hmang ding a nih, an hang ti bawk a nih. Hril nuom lo tam sienla hun chuonghai chu a thum ha ruoi ei hril ni sienla. Le hun kan hang hmang dan ding hi NPT Central-in bel kan hang pek nuom a, Vice Chairman le kan Secretary khan bel an min hlan pek ding ni sienla. Chu chu zo chara chun NPT Central committee member hai po po khan puon ei khum ding a ni nih. Chun, a tu hin mi hung suok pek hai sien la, Vice Chairman le kan Secretary Pu David Kaite hai bel kha hung inhlan pek nghal hai sien la. Tuhin Central Committee member hai kha hung vawng nghal hai sien la. Bel an inhlan zo hin puon inkhumna nei kan ta. Puon inkhumna kan nei zo pha pha tan le Tuithapai Presbytery-in thilpek inhlanna an hung nei zawm nghal ding a nih. Hi kan thei sun bel kan inhlan a nih. Le, Secretary. Kan ngaina tak el a, kan ngainatna suklangna tawpna tak angin kan suo puon kan inkhum a nih. Hi zo hin Tuithapai Presbytery MPT puon an hang lak zawm nghal ding a nih. Tuithapai Presbytery MPT hi committee member laia hi kan insuong em em, taksa tieng panga khawm hi keini laia chu upa tak kan lo ni ta a. Hi zani hmasa khan RIMS-a keini committee hming khawmin hi dam dingin ṭawngṭaina hai dam va neipuiin, kan thei ang tawkin Pathien kuoma la dam sien rawngbawlna hai mi la sunzawmpui sien tiin va kanna kan nei a chu, hi Pathien remruotna ei ṭhang ve naw leiin vawisun hin a rawngbawl chanpui hai maksanin hi Pathien a rawngbawl pektu kuoma vawisun a mi lo chawl pek ta hi inpam um ka nei ti a, na chu eini mihriemin thaw thei ei nei naw leiin a rawngbawltu kuoma vawisun chu natna rinumna tuor ta lo dingin Pathienin a ang sunga hadam takin a lo hei ṭhuoi ti hi kan hrietpui leiin, chu tieng panga ding chun kan lawm tak zet a, tuhin kan thaw thei nuhnung tak a ruong chunga keini khawm ei thangsuo puon inkhumna lo hei nei veng kan tih. Le MPT choir hai kha hung suok hai sien la, inthlana hla kan hang hmang ding ni raw se. Chun hi MPT choir khawm puon inkhumna kan hang hmang bawk ding. Phone number a pek a. Lawngtlai Presbytery NPT hmingin puon van khum ka ta, chu chu Upa Hmangneikam-hai hming le, chu chun hun ka hmang zona ding a nih, ka lawm e. Aw, i rawngbawl chu Upa Hmangneikam-hai. I rawngbawl chanpui bawk. NPT Tuivai Presbytery-haiin i ruong hi mawi takin puon an hung inkhum che a nih. Lalpa, mi lo chawl hadam vawng vawng ta, Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Group hminga thil ka thaw hma, personal thil bau khat bau hni te, ka mi ka nawk a. Reverend Rosung Sinate le hin, 1976 a inthoka 80 chen kha BTh inchukin kum 4 sung kan um hnuk khat a. Ama hi pa ṭha em em el a na. A nuhmei nei khawm hi kum 1 hnunga ka hriet chau a nih a, kan um hnuk khat a chu. A nuhmei khawm hi a ngai khawm a hril ngai naw a. Tlangval ka lo sawn deu a. A le, kan zuk chawl a le kan nuhmei le lo ni zing a. Chuong khawpa insum thei a ni ve, kan ti khawm. Kan inngai khawp el a. Kan college kha, a bul ṭanna ni leiin a hawi rak naw khawp a. Fe le ṭawngṭaia kan fe nasa khawp el a. College inhawi kan ti rak nawna kha Pathien tieng panga zung kan sak inthukna niin kan hriet a. 80 kum khan kan hung zo a, ama hi pastoral ministry te Parbunga pro pastor sin thaw kum a. Ei, Siamat Bible School an te khang lai khan hotuhai an mi sie a. Kan pension chenin kan sin thaw ve ve, kan sawm ve ve nih. Ama pastoral ministry a fe a, kei Siamat Bible College-a pension zakin ka um bawk a. Chuonghai chu rawng kan bawl dan hai nia. Mihriem na taka chu, kan inchuk lai hai, kan lam hraw hai dam kha hung inlang zung zung a. Amiruokchu Pathienin sin inrimna chawl hadam dinga a ti leiin a lo lang ning a ta. 26 thla hmasa kha Sielmata Pathienni zana a sermon hnuhnung tak a nih a. A chak vak bek bek ta naw a. Chu hma mit kar khat vel khan, biekin tuol lai hin hmasa an rawt a. Kan inthawk ve ve a. Ama kha ka kawla a um a, kan ho hlim a. Ka zuk en a, khai, nang hi i mi ta lem a ni hi te, i mi ta eng a ni kha, in enkawl ṭha rawh, ka ti a, ka lo hriet le a ti a, kha kha, ran ka pa kha treatment an la, niin ka hriet a, a pawi khawp el a, a mi te zuk en a, ama a hriet naw a, sunga ka man lo hriet naw a, min che hriet naw a, a mit kha a eng vek duh a, ka le, in enkawl ṭha rawh, i mit kha. A eng a ni kha, mit lem a nei a ni kha ka ti a. Kha kha fe pei kha, hi angin ei hung el ta. A pawi khawp el a nih. Le po hi personal thil ni sien la. Chun Pu Rosung hi Hmar Puitling Sunday School inchuk laibu kohran tinin inthoka member pathum thum fe khawm kan ni a. Ama le kei le Reverend Doctor J L Songa te le ICI a kan ni a. Kohran dang dang hotu le nan thawk an hung bawk a. Chu chu ama khawm hi pakhat member a ni a. Nikuma en chu Ephesi le Galati kha ama ziek a ni a, a ziek hnuhnung tak a ni nghe nghe ta a. A kha ang khan ṭha takin lekhabu ziek khawm a degree tieng pang ṭha pek pek ni sang naw sien la khawm quality hi nei ṭha ama hi. A ti chu lei chun hmang tlak, ziek tlak, tin tlak, ṭha tak tak a mi ziek pek tlak a ni ti kha ka zuk hril nuom a. Chun vawisun hin WhatsApp-a an hang inbiek zung zung a, puon inkhum ṭhang a ti kan ti a. Amiruokchu kan secretary Reverend Salem hi FCI PS a ni a. Ama hi vawisun lo thei lo thil ka nei a ni a ti a. A hung thei naw a, pawi ka ti a. Mi pahni vel ka zuk contact a chu. an lo um remchang thei naw a. Chuleiin ka lungrelin ka en kai deu vawng a chu ka zuk hmu remchang naw leiin, ICI hming an naw sien la khawm, ka zuk hmu sun tak chu Reverend Doctor J.L. Songate hi ni leiin kan pahni Thangsuopuon inkhumna hang nei kan ta, kan ruolhai khawma ni khet ka ring chau a. Ei contact a remchang naw ni leiin le Reverend Doctor J.L. Songate hung suok sien la, inkhumna nei kan ta, chu chu kan zona ning a tih. HCF hnuoia Huoisang Sunday School Board kan nih. Min pek tak kara hun vawngtu'n hun a mi pek kha lawmum kan hang ti hmasa. Vawisuna kan hung ngir hi ṭhenkhat chun a kohranhai khawm ni loin mi tel thei a. Amiruokchu ei ngaithlak ta po po a khan, vawisuna ei sun mek Reverend Rosung Sinate hin a umna kohran ta ding chauin rawng a bawl naw ti hi a chieng a. Chu chu vawisuna keini Reformed Presbyterian Church North East India khawm hin ei hnam ta ding khawma, a kohran tlura ding khawma channa ropui tak a nih ti kan hriet a. Chuleiin chun vawisuna a thina le inzawm hin ngainatna le a chunga kan thaw thei hnung takna ngaiin Thangsuopuon inkhum kan nuom a. Chu chu hun chu kan hmang nuom leiin hun kan hung hni a nih. Ka ruolhai, Upa Lalthlamuon le Reverend Lalhnienglo le Pu Vanlalremhai hung hai sien la, a ruong chunga Thangsuopuon inkhum kan ta, chu kan hun kan hmang zona a ni nghal ding a nih. A maksan a nuhmei, a nauhai Lalpan ṭha takin pui raw se. A sin inrimnahai kan ngaituoin ropui kan ti leiin vawisun hin a van kai ni hin Thangsuopuon a ruong chu kan inkhum raw se. Lalpan malsawm raw se cheu, pui pe raw se cheu. Vawisuna ei sun mek Reverend Rosung Sinate hi kum 2007 a inthawkin kum 2011 sung naupang pawl Tuiṭhaphai Presbytery Chairman sin a lo thaw a. Chuleiin chun naupang pawl Tuiṭhaphai Presbytery Committee chun a ruong chunga hin sunna thu puong ni sien ti a nih a. Chuong tak chun hi lai hun hi thawi ti kan hmang a nih. Thangsuopuonin a ruong inkhum kan ta, tum kan ta chu kan chairman Reverend Neichawngthang leng suk te sien la. Reverend Rosung Sinate, naupang department Tuiṭhaphai Presbytery kan sun tak zet a nih, kan lawm e. An inkhum mek lai, 1987 a inthawka 92 chen, Cachar Presbytery harsa taka um lai, DS sin thaw a, biel lo enkawl a ni leiin Cachar Presbytery-in ama an ngai em em a, a ruong puon inkhum a ni leiin Pastor Ramsiemsang le Pastor Lalzadingin Cachar Presbytery hmingin tuhin Thangsuopuon a ruong an mi inkhum pek ding a nih. Nakeka headquarter aia i hotu Reverend Lalneikhup Hmarin hril ang khan, ama hi thlarau boralin hoi mi tak a la ni a. NC Hills um lai khawm, Karbi rama dam, chun Dimasa lai dam, Christmas hai hmangin thei tawpa rawngbawl a ni a. Cachar-a a fe thlak hnung khawm hin thei tawpin a ram thim tieng pang an voi kha sunzawm zing a. Chawrai Mission Field ti chuong lai chun, Chawrai Mission Field ti a ni a. Tuhin NTK Mission Field tiin a um ta. Khawm hi aman a bul a ṭan a, thei tawpin rawng a bawl a. 93 khan Jiribam a inthokin thingrai chi hung phur ṭeu a, Tripura Mission Field-a a chi an insopui a, chuonghai chu in lo phun ding a nih tia kan phun dar a. Chuong khawpa ramthim tieng ama hi a lungril theina po po pe a inhmang a nih a. Chuleiin chun NTK Mission Field khawmin ama an ngaina em em a, field in charge hmasa tak a ni leiin, Thangsuopuon ama an ngaina suklangin inkhum dingin, anni khawm ngenna an hung siem a, chu chu Reverend V. Lalthanpui le inkhum kan ta, Cachar le NTK hun liem ding a nih. Reverend V. Lalthanpui hung sien la. NTK Mission Field i rawngbawlnahai ngaina takin hi inkhum che a nih. Lalpa kuoma hadam takin lo chawl ta. Zani zan Assam Hill Presbytery Standing ṭhuoituhaiin ei hotu Reverend Rosung Sinate chungtieng ram a mi lo inlawisan ta. An lo hrietin, an lo sunin, an lo tuor hle a. Kar hla um ei ni leiin, inṭhang harsatna tam tak a um a. Chu chu lei chun Assam Hill Presbytery hmangai takin term hni PS 1982, 87, 1993, 94, term hni PS in lo thaw a um a. A rawngbawlpuihaiin an ngainain an hmangai em em, an hung ṭhang thei naw khawmin sunpuina in tiin Thangsuopuon, chuongchun a ruong hung tum a nuom a, chu chu ruong tumna chu, puon inkhumna chu Pastor Gospel Lalkanthar Rengkai a um le hmang kan ta, chu chu ka hun ka hung hmang tawpna ni raw se.